Salani asi koi khuga ko salani. Mi yam sole. Sole ngasise ball pai. Sole yam nate, sole yam. Sole haiba. Panggan yam sole. Oh. Miga mana. Sai kya sana kami sana. Stamina tu yade miga. Mina sian maga, mina sian maga nui tili mai yong ti kira ni. Moi wang su wang chao e. Taolu lam nini. Ish, lua, lua. So, so, ne, ramai si di ping thena hoi. Ai, kau. Ya, ya, ya. Terima kasih. Sani kamu. First half, Ling Youth Club versus Liangmai Senapati. Pass ta ta holo re, carry tao le. Ayo, mamai ba. Atam kumlo. Both the teams are playing well. This is the first few minutes of the game. Si ama number 20 si manung lep le, offside ta de. La tu khai tu ni, ui sira line just bu sira halam ni pa hai tu ha. Line just nu lang siao khai ban tu de los lao. Hao thung kla li hai. As marui pui rame. Yena holo ita. Kimai si pa hang ta sai ku si. Nui midi attack tao kai ngamdre. Hoi, yade. Ho minute 1 pha di go jang. Hu thai si. Ai, su kuma to ka di. Uwari kon na, kathala ni do. Fajai, fajai. Ash, kari. Ash. Fajai control tao yabadu basi apang ni di. Control taoga pura katao du. Yes. Oi, alu ra tao ku tien ta la he. Tao ku la ha lo rai thu. Lai ni thing rai pala thu. Ngao ta de tu, aramai krai thun krai plan sa bilo. Kiu talane. Kiu nang tu. Attempt tao ne. Late, late, late. Ngao-e, ngao-e, Rama ngao-e. Rama ngao-e. Kilo. Yes. Goal result, Senapati FC 2, Aling 0 in the first half. Warabo, warabo. Pressure lum tamibo mai june. Chiu nai sai ha ramai chance ha mi no. Knockout ta. Yes, yes. Attempt koro. Good attempt. Wai na lo. Corner, corner. Direction. Aling gu fans muna gang. Ramai na hai khat mai ma suang pa ta. Mai ma suang pa ta, pa na. Keeper, keeper, keeper. Bidang tu pa ma pa pa ni tra ga la pa pa si tu. Kiwi keeper nang oirogero. Hagu ta chang rani. Sipa ta sira bo. As. Hello? Oh. Light di mamni da. Khangri ye. Kikhasu. Hajibo puthotri ye. Aidi ball yengye, moi tournament yengye, nang kai leiba? Kadiba? Kana kana? Push thiu bi pa. Ajiti. Mem mem ni. Yaodi. Keeper up. Singan na chang gu tien ta na interest ha ba. Si hao tu gu lo nia. Chalo. Hey, Adam. Late thoikhre. Good one. Ball control jai. Tap tap ni pa. Passing se. Hem. Free. Free shot da. 50-50 ball pi de cha. Duribe, duribe. Keeper. Yare, khang ni sila. Chalase. Chalase. Goal result. 3. Senapati 3. Liangmai try kamam khai. Hele da, hele da. ꯍꯦꯟꯕꯅꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ support ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯀꯣ, first time ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯋꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯑꯩꯅ꯫ Kaira ma kaosu lisibo. Taise kai ha kimai han he. Yes. Poina lo. Hello. Hello. Mai sailam wa. Khatdi kana lake. Mai sai gam liang chap rabo ra mai ra. Paklo. Good chance da. Keeper. Keeper substitution. Nagaland lamniu kiu di gong kare mara. As, keeper habo-e, kam khailo. Yade, yade, yade. Kania. Sini ana leru bini haba, sini pa sini. Yam phajabo chance mahale. Offside. Sky the goal. Kumlo, kumlo. Wan ra bambo e. Haiga pachap di sui chiu. Na di khai de. Sunbat. 1 minute additional time. First half leng 1 minute bamkhai-e. And Alingmai 0, Liangmai Senapati 3. First half ga goal result, Liangmai Senapati 3, Aling 0. Second half gana live stream kum khalane. Thank you for joining. Please subscribe, leave a comment. Thank you. White jersey siniu Aling, blue jersey siniu Liangmai Senapati.